hommikus. Selles suhtes, et näitan enda tööpäeva täna, mis ma huvitavad teen. Et ma ei tea, tulge kaasa. Lähme linna, pealinna. Seki seda, tundub, et hakkab vist mingit vihmapoissi tulema. Täna on juba ikka mõnus õhku ka natuke. See suur kuum on räve. Hakkaski vihma sadama. Kallab normaalselt. Ja ka seda vihma on vaja. See on vägev. Tekib õhku ja värki, nagu tööd teha on ka kõvasti parem. Oh yeah! Mustakal kohal koha, jah? Oh yeah! Nii, objektile. Nagu ikka, tuleb tuppa. Elektrik on objektil käinud. Normaalne. Ei ole üldse läbu. Kui on väikse suraka. Segu valmis, need augud vaja täita. Nii peaks nägema normikat. Ei hakka mingit visplit määrima. Võibame siit väikse lõõrtsu segu. Väga vedel. Juurde natuke. See on selles suhtes hea segu, et see põhimõtteliselt, kui ma augud siin ära täidan, siis segu on põhimõtteliselt, ta on mingi väga kiirelt kuiva segu. Ja Renault Rapid. Nüüd juurde teeme pisut tumisemaks seda värgi. Siin ukse all on üks nüüd koht, mida tuleb natuke kõike. Sinna ukse ühele teibi. Nii. Et ukse ühele segu ei lähe. Ei petta vasta. Nii. Jõp. Teib ette. Kiuksuma järjest. Viimane kruvi ja see on kõik. Vähe juurde ja väga timme. Nüüd siis käime muugi kohad üle, et need väga teravaks ei jää. Väikse relakaga kergelt nüüksed teravamad servad tuleb nahku ülest. Muidu hakkab helvet eel lõhkuma. Ja nii ongi. Mm.
silma. Ei mõtle, et rohkem polegi vaja. Nii on hästi. Ja nüüd, kes teravad serga, mis teda lõhkuma hakkaks. Õrnab ülema. Aru kohe, et siin on kerge hüppekas. Nüüd saa veel seda pead jälgima. Nii et tolmune on vist. Hästi metsa veel. Siit on kohe näha. Mõlemad servad on nagu ilusti lihvitud. Siis tal ei ole seda murdepunkti. Nagu. Kui muidu jääb üks serv jääb natuke kõrgemale, ja kui ta siin midagi mängib, siis ta võib hakata seda helveteed lõhkuma, nii et ja pärast laseb väikse mandi siia vahele ka, hermetsi. Osast tolmust värgist ära puhastatud, kõik peab üli puhteks saama, et mingi tükke alla ja järgmine värk on siis tõmbame mingi klausti siia vahele, mastiks ei mandi segu jõuga panna, hakkab ennast välja siit punnitama, tõmbad mitte täiesti täis, aga niimoodi, et ta peab teha mõlemas. Mida tõmban tavaliselt selle noa värgiga. Tõmbad üleliikse pasa ära. Et... Nii. Ja nüüd minna avatsen äärde. Niimoodi. Ja, ei ole vaja üleliiast panna. Põranda peale midagi jääks. Suuremad vahed. Väga mingid väikseid jünne pole vaja. Just ta jääb nüüd elastne. Mängib hästi. Jep. Nii. Ongi põhimõtteliselt põrand ilusti puhas, särki värki. Ja nüüd läheb helvetee paigandamiseks. Hakkasin siis helveteed paigandama. Liim maha. Nii. Kõik tuleks ilusti liimi täis. Kõik servad ilusti, et ei tekiks mingit varianti. Kuskib lahti jääb. Katsid tüki. Maksti. Ja nii lähebki. Kümpsu.
No aga seal lahti oleks. Ja nii. Nii lihtne see värk ongi. Upsti. Paikka just. Niimoodi. Esimene rida paigas. Nii. Ja nii ta ongi, põrand alle ja tippab. Esik. Noh, siit läheb esik edasi. Väga timm. Tõmbame jehad siit linnast. Tööpäev läbi ja aetab küll.